zomaar es sportieveling de Hanenhof binnefitse. En 'ne sportieve prins, det kinne v'r bie de Flaarisse altied good gebroeke en det de conditie bie die Flaarisse op peil hilt. En hae steit hie neve mich. En hae is mesjien op van de zenuwe, mer hae geit 'r veur knalle. En v'r gaon ins effe kieke. Tel v'r tot 11, dan weit v'r wae 't is. En op 11 goeis doe die masker aaf. Ein, twee, drie, veer. Sjoerd Spanjer! Sjoerd, al jaorelang lid van ós jeugdraod. En ech hiel gaer wou Sjoerd prins waere. En dit jaor is 't dien beurt. Veer gaon dich installere. Maag ich vraoge aan de opper, aan prins Daan en aan ózze veurzitter Frank óm get dichterbie te kómme. Prins Daan, wils doe zoe vrundelik zeen óm diene collega Sjoerd de, jao, of zien prinsekètting óm te hange? Sjoerd, 't waor spannend. Tot noe, hè. D'r steis dan. En veer gaon d'r ech ein topseizoen van make same. En maag ich dan aan ózze veurzitter vraoge óm dich de sjoone steek mit die vaere op te zitte, zoedat se herkenbaar bis in alle oetheuk van de Waereldsjtad. Ich dich deze maag opzitte en veer gaon d'r ech ein sjiek seizoen van make, toch? Jao. En diene vrundj en veurganger Hidde haet 'm net ingeleverd bie opper Flaarisse Bert. Mer opper Flaarisse Bert geit dich noe de scepter euverhandige. 't Teike van de mach euver de jeug van ós Waereldsjtad. Dankjewel, vice-opper Kevin. Sjoerd, ich gaon dich dit dalik euverhandige, 't teike van de mach euver de Waereldsjtad. Mer ich kin 't gewoon neet laote. Ich kin 't neet laote. Want wits se, ich kin die man al langer dan dat diene pap die man kint. En ich kin ouch opa en oma, die zitte al de ganse middig dao. Hiel gruuets te kieke. Doe höbs ze al gezeen. En die kin ich ouch al väöl langer. En ich höb d'r absoluut gein rol in gehad, ouch de veurzitter neet. Dat is dich stadsjeugdprins, dat deit de jeugdcommissie ónger leiding van de vice-opper, dae ooit ouch 't moment haet gekend óm hie te staon es stadsjeugdprins. Mer ich gaon dich mit alle eer de scepter gaeve en ich kin ouch diene pap, nae, diene opa Paul Spanjaard. Nae, wach effe, hè. Hae wilt 'm al zoe gaer höbbe, de scepter, hè. Paul Spanjaard in Zitterd. Mer ouch, dus is 'r hie, de opa is ouch nog hie, dae gaon v'r dalik ouch nog felicitere. Vergaef mich mien spraakverwarring. Mer ich gaon dich hiel gaer de scepter van ós Waereldsjtad euverhandige. En wits dich dat in Zitterd d'r ooit mer eine jeugdprins gewaes is? In 1959, ich gaon 't de opa dalik vraoge of 'r de naam nog weit. En doe bis de 62e stadsprins, Sjoerd de Ierste Spanjaard. Alsjeblieft. En noe steit hie inderdaad in vol ornaat Sjoerd d'n Ierste. En doe höbs natuurlik waal ein woordje klaor veur dien óngerdane. Leef vereinigde Flaarisse, hie staon ich dan. Nog mer net euver de finish gekómme en noe al ein microfoon ónger de naas. Zjus wie in 't ech. Miene naam is Sjoerd Spanjaard. Ich bön 11 jaor aud en woon same mit mien zus Femke, mam Mandy en pap Ivo aan de Potgieterlaan aan de Kloes. Geer höb mich same mit mien pap en mien zus mesjien wel ins zeen mitloupe mit Hermenie Sint Augustinus. Dao zit ich same mit de pap in de drumband. Pap kin zowaal beglense es Zittesje leedjes speule, want hae is ouch lid van de kapel Aaslaag Zitterd. Prins waere is mien groetste druim. Al 'n aantal jaor es ceremoniemeister höb ich mit de naas baovenop de actie gestange en dèks begós 't al waal te kriebele. Miene achternaam Spanjaard deit uch mesjien vermoede det ich edere daag mit de naas in de beuk zit. Miene euvergrootopa hei namelik de bekende bookwinkel op de Merret. Mer zoeas geer net al höb kinne zeen, fiets ich väöl leever tege eine berg op dan det ich ein book laes. Det fietse, det kump good oet, want zjus wie fietsrenne is de vastelaovend eine echte duursport. Gelökkig höb ich van de Flaarisse miene eige meisterknech moge oetzeuke. Miene adjudant, Stan van Opel. En mit óngersteuning van de waterdragers en begeleidingscommissie Mark en Kevin bin ich good veurbereid veur ein vastelaovend van de boetecategorie. Zoe gaon ich neet boete aom rake en kin ich euveral mien liefspreuk laote klinke. Mien fiets en trömmelke zèt ich aan de kantj. Haoj de scepter van de Wereldstad in mien handj. Noe gaon ich Gelaen mien vastelaovesritme gaeve. Veer gaon drie fantastische daag belaeve. Gelaen, alaaf! Dink 't waal, hè. Dink 't waal, hè. En de oppervlaag, of de vice-opper, dae waor halverwaege de zitting waor ich dien speech kwiet. En ich gaon mich zörg make, mer ich höb 'm weer gevónje, jao. Mer det waor hielemaol neet neudig. Det bleek hielemaol neet neudig. Gans oet de